terus, goreng-goreng terus, batuk kan, pilek kan. Nah, siapa nih yang suka nyalain gorengan bikin batuk dan juga pilek? Padahal penyebab batuk pilek tidak selalunya karena hal-hal tersebut. Bisa jadi udara di dalam rumah yang tidak bersih. Semakin lama dihirup, semakin memberikan efek tidak baik bagi kesehatan. Itulah pentingnya menggunakan IQOS disinfektan setiap hari yang efektif basmi virus di udara, penyebab gangguan pernapasan, udara bersih, segar, dan pernapasan lebih ringan.